Saya izin periksa dulu ya. Normovesikuler. Jadi brosis tadi itu merupakan suara auskultasi paru dari pleural friction wrap. Dari namanya kita bisa tahu itu pasti berubah nama pleura, di mana lapisan yang menyelimuti paru-paru. Nah, biasanya kalau misalnya pleura itu ada infeksi seperti pleuritis atau mungkin pada diagnosis pneumonia, dia pleuranya bergesekan dan akhirnya membuat bunyi yang khas menjadi pleural friction wrap tadi. Nah, jadi kalau misalnya kita dapati pasien dengan suara pleural friction wrap tadi, kita perlu melakukan pemeriksaan lebih lanjut. Misalnya kita lakukan foto ronsen ataupun pemeriksaan lainnya berkaitan dengan paru. Yang pasti suara tersebut bisa membantu kita untuk mendiagnosis suatu gangguan pleura pada pasien.